Yeah, ku South Africa ndithu kuli prophet wina wake amachita kuti prophet dzinalo ukoko ndi labwinobwino koma kulitchula kumalawi kunoko ndi dzina lotukwana kwambiri komabe still tingolitchulabe kuti anthu alidziwe. Okay, pati prophet Mboro, yeah, prophet ameneyo. Mbuyomo anthu anamudziwa kwambiri prophet iyo makamaka chifukwa anali against kwambiri ndi Bushiri ndipo ndi amene amayesetsa kwambiri kumema anthu kuti Bushiri achoke ku South Africa ndipo amene kampeni anayipanga iti. The battle lines has been drawn. Prophet Shepherd Bushiri, the major one of the ECG Church, has launched an attack on me. Prophet from Malawi, who ran away from poverty and hunger in his country. Ezweni elinendlala elinenhlupheko lami kasontela ngaphansi kwesihlahla. He came to South Africa to look for green pastures, armed with Bible verses and prophecy, with one mission: to rob, to steal, to kill, and destroy. He did it, and he did it well. He came as a thief. According to the book of John chapter 10 verse 10, the thief cometh not but to kill, to steal, and destroy. Major one has been okay, I'll do that next time, where I'll show you the people he cursed, who ended up in the hospitals, who ended up dying, how he did it. And then from there, he stand up boasting on TV and everywhere. I don't know if I should say I regret helping him, fighting for him, loving him the way I did. Yeah, Bushiri achoke chan nde omene ndakambaza Bushiri foti iye anadziwika kwambiri ndi zimenezozo kwambiri chifukwa kwina koseko samandziwa. Yeah, nde achoke chanchana bla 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 wakuba chanchane ndipo panali mamembers ena amene amakhala kuti ali achoka kwa Bushiri apita kwa iyeyo ndikumakapeleka ma complain. Nde it's like Bushiri kwa iyeyo enene ngati kuti ndi munthu amene akunsokoneza church chake ngase anthu ambiri anachoka ku church wake mbiro kwa Bushiri. Anyway, prophet ameneyo anali ndi ana ake ndithu amene amakhala ndi akugwawo amaphunzitsa ku skulu inake ndi anaja I think anachita abuse chinachitika nchani ku skuluko ndi anapita amene kuchako kuti ukabwezera komatu. Prophet kopera ndizi kwanje afuti ndezitatero basi anthu anguti prophet opanga zimene zibwanji, you see. Kenako chimene apanga chake chona kuti anthu anangoita kuchaichi kwa kuja kukwatsa kwa moto. It's happening now at the home. The church of Pastor Paseka Mboro Mutsoning has been set alight, and you can't see much right now. I'm going to try and move the car actually because it seems the smoke is moving in my direction. Yes. Sijamba safona. Nanga prophet wanju. Video yosenda ndawupasa ni yodulo foti kwena ayijubana kata violence. Fakwena kwa mapanga maopyezo kanga ukapa chonchi. Yes. Ndino anthu awo chachaisha kejo maso yeyo amangaso ndi anthu ena akaoneka ku court pazifukwa zoti apanga violence. Yeah, ndenkhani imene kuchitika ku
South Africa. Thank you. I think I'm my one. Thank you so much, guys. Malawian cameras.